Et salut à tous, c'est nouveau 289. Et aujourd'hui on se retrouve sur une nouvelle vidéo de Metal Gear Solid 5 The Phantom Pain. Et donc pour l'instant je n'ai même pas sorti encore les vidéos de The Phantom Pain, mais je continue, je fais une petite vidéo. Parce que rappelez-vous, la dernière vidéo... Ah merci, oui ça fait longtemps que j'ai pas joué, c'est vrai. Récompense, merci, je vais accepter la récompense. Qu'est-ce que c'est? Ressources biologiques, merci. Merci. Bref, donc moi personnellement, j'ai déjà joué à Metal Gear Online, je me suis personnalisé 2-3 trucs et ça. Enfin, j'ai fait déjà énormément de choses de mon côté, mais j'ai pas avancé les missions principales. Et donc pour l'instant, rappelez-vous, dans la dernière vidéo, on a connu les missions secondaires, mais c'est pas grave. Et donc on avait fait donc le flashback, le réveil, on était ressorti de comment ça s'appelle, du coma. Et en gros, on s'est enfui de de Chypre, enfin de l'hôpital de Chypre où on essayait de nous tuer. Alors je sais pas vraiment qui c'était qui nous poursuivait, est-ce que c'était Cypher? En tout cas, il y avait des trucs bizarres de feu. Ensuite, les membres fantômes, on avait été récupérer Kaz qui avait tenté de refaire un truc un peu comme les MSF. Ça n'avait pas marché, tout ça, il s'était fait capturer, il a perdu un bras, une jambe, et ça c'est un peu le bordel pour lui. Mais on l'a récupéré. Et Diamond Zog, donc on nous a appris vite fait comment on fait. Ah merde, j'ai pas tout terminé les missions, c'est bizarre. Pas grave. Il y a des trucs comme ça, des petits trucs à faire, des petites tâches de mission, mais je les ai déjà tous sur mon piggyback, sur mon petit livre, enfin mon gros livre de solutions. Et donc on avait dit qu'avec Kaz, il faut se concentrer, on a construit les Diamond Zog. Un peu comme les militaires sans frontières. Et on est reconstruit la Mother Base. Et cette fois, il a dit Miller, on va pas faire de la merde, on va bien se battre contre Cypher. On va essayer de comprendre ce qu'ils veulent. Et puis Cypher et aussi Xof qui nous a attaqué, qui avait détruit la première Mother Base. Mais un truc bizarre, ils nous ont dit quand même. Il nous a dit Kaz, on va quand même avant s'occuper de petites missions qu'on nous donne, un peu comme si on était quand on était les MSF. Farming villages in southern Vahan have been subjected to a strategic bombing campaign the past several weeks. The damage is spreading. It's part of the Soviet Scorched Earth operation aimed at wiping out the guerrillas. The target this time is the commander of a Spetsnaz detachment. He's been key to the operation's success. People say this guy's responsible for annihilating the Mujahideen at Tismasi Laman, the Hamid fighters, overnight. He's a tough, experienced commander. Don't underestimate him. The order from my client in the west is to shoot on sight. They want him out of the picture for good. Sorry, boss. This one's purely business. Wet work. A hit on a commanding officer of the Soviet military. Nothing personal. We're only doing this because it gets us one step closer to our goal. Ouais, parce que comparé à la dernière fois, la Mother Base n'est pas totalement construite, donc on a besoin de fric. On va faire comme Gérald de Rive, on va faire des contrats. Et donc on va se lancer sur la voie du héros. Accepter la mission. Et on a deux... Où est-ce qu'il nous conseille d'atterrir? Sur le petit piggyback. Ouais, je sais pas trop par où aller. On peut aller où? En fait, c'est que là... je ne sais point. Là, on sera plus proche, attendez. Je crois que c'est là qu'il nous dit d'aller, hein. Ouais. Ouais, allez. Comme point de chute, on va y aller ici. Oh! Préparation de mission! Stylé! Arme principale. J'ai ça, mais on va garder ça, quoi. J'ai que ça, ouais, bah, on va garder ça. Ouh, un petit sniper pas piqué des hannetons. Oh, bah, pire, pourquoi pas un sniper, hein. Vous savez quoi? Bras bionique. Wow, stylé, on peut en avoir plusieurs de bras, j'imagine. Bon, on va garder ça, hein, parce que c'est bien d'avoir le petit pistolet pour endormir. Arme de soutien. J'ai quoi? Ouais. J'ai que ça. Bon, vous savez quoi, c'est déjà pas piqué des hannetons. Objet. Un cigare fantôme, c'est quoi ça? LVL, donc comme d'habitude, cigare fantôme, je sais pas ce que c'est. Et la boîte en carton, bah évidemment la boîte en carton. Outils. Ok, dispositif Fulton, on est comme d'hab. Hein.
Choix du coéquipier. Ah ok, on a que 10 ors, bah 10 ors, ça l'est. Équipement. On a que ça, je crois qu'il y en a en DLC. Sélection du véhicule, on a aucun véhicule, ok. Attendez, personnage, on a que Snake, qui est beaucoup de A+. Et les uniformes, j'en ai récupéré d'autres. Alors j'ai Kaki. Attendez, ça il ressemble à quoi? Oh, il n'est pas piqué des hannetons. Renard du désert, que j'ai eu aussi. Et avec l'écharpe, on peut voir comment il est stylé. J'adore avec les écharpes. Et si ça je me trompe pas, c'est la tenue de Ground Zeroes. Ouais, tenue de Ground Zeroes. Qu'est-ce que je peux prendre? Là, on va dans une zone désertique, donc vous savez quoi? Non, je vais la prendre avec l'écharpe. Ultra stylé avec l'écharpe. Ouais, allez hop. On va lancer la mission. Ah, on peut choisir l'heure. Dès que possible, vous savez quoi, fuck it. On s'en fout pour l'instant. J'essaierai d'adopter les meilleures stratégies pour avoir les meilleures heures et tout ça. Mais pour l'instant, on s'en tape un peu. Ah, je pense que je vais m'amuser sur ce Metal Gear. Il y a plus de 50 missions principales et puis des missions secondaires, je les ferai de mon côté. Hein. Je pense qu'on a un peu rien à foutre, vous. Parce que moi, ce jeu, je vais peut-être le finir à 100%. Bon, quoi que j'ai pas fini, ils vont me dire à 100%. Your target is a Spetsnaz detachment commander. Your orders are to take him out. With skills like his, it'd be a shame to waste him. But I'll leave the method up to you. Boss, make your way to Chicago-Calais and eliminate the target. Ah, je peux peut-être le sauver, ouais. Je pense que je vais le ramener avec nous. Ah. T'inquiète. Merci. Oui, c'est comme ça. C'est pas comme ma blette. Oh. Ah, là-haut. Tu le repères pas, là? Il y a un mec. Oula. Merci. Personne d'autre? Ah, très intéressant. Ça, je peux aller détruire ça. Oh, je l'avais pas vu, lui. Alors. Ok. Qu'est-ce qu'il me conseille de faire? Attendez, je vais regarder. Alors. Il faut que j'essaye au moins de récupérer repérer le commandant Spetsnaz. De loin. Alors, il est dans un bâtiment, si je me trompe pas. J'espère que je me trompe pas, mais... Là, ici, ça va être parfait. You've arrived at the objective. Your target should be somewhere in that outpost. And don't forget, he has a Spetsnaz recon detail with him. Keep your guard up. Ouais. Ouh. Pas lui? Ouais. Mission. Il ressemble à quoi? Si, c'est lui, hein. C'est lui. On l'a repéré. Alors déjà, est-ce qu'il y a des gens ici? Ce serait con de se faire choper par ici.
Là-bas. Ouais. Those materials have already been processed. It may not be much, but we can use them straight away if you bring them back to base. Ah, toi je t'ai vu. Donc, le commandant Spetnaz. Je l'ai repéré un peu, s'il est là-bas. Voilà. Donc, c'est la cible. On va essayer d'être discret. Donc, c'est là que commence l'infiltration. Fuck. Et ça, c'est quoi? That's communications equipment used by the outpost CP. It must be how they keep in touch with headquarters. If you destroy it, you might be able to cut off the CP from their HQ. Ouais, mais non, je sens pas. On va tenter un truc, mais je suis pas sûr. Voilà. Bon, au moins il pourra pas rameuter les renforts. Merde. Mais je t'ai touché plein de fois, mon gars. Putain, mais... Non, mais... Voilà. Putain, le nombre de fois que j'ai dû... Que j'ai réussi à les toucher, que j'ai pas réussi à les toucher. Je pourrais réussir à le toucher, hein. Voilà. Ils m'ont vu?
Please select a landing zone. The support helicopter requested. Bon, bah voilà. Allez, non. Merde, merde. Bon, j'ai tué le gars, j'aurais pu le récupérer, c'est vrai. On m'a demandé de le tuer. Et j'avoue que ça aurait pu être de bonne qualité, j'avoue. J'aurais pu le garder en vie, mais je referai la mission un jour et je le récupérerai. Au moins, ça c'est sûr. Bon bah voilà. On m'a demandé de le buter, bon j'aurais pu le récupérer. Bon, or rang A. Et nom de code Poussin, ok. 2 minutes, c'était court. Vous avez neutralisé le commandement Spetsnaz à longue distance. Ça c'était pas mal. J'avoue que c'était pas... J'ai bien aimé mon tir. Il était pas piqué des hannetons. Bon, j'aurais pu le tirer à la tête, mais j'avais plus beaucoup de balles. Je pense que quand j'aurais plus de balles pour endormir, quand j'aurais plus de place, ça sera beaucoup mieux. Mission réussie, ouais. Oh, ça fait pas mal de pim. Héroïsme. Merci, c'est pas piqué d'un tout. Bon, je fais la suite, je pense. Sur mon Mother Base 1. L'armement pour l'électeur de soutien, pas mal. How you feeling, boss? Getting used to being in the field again? Having choppers and horse at your disposal is indispensable for operating in the wilds of Afghanistan. I've gone ahead and arranged for you to be able to develop and customize weaponry for support choppers. And you can also develop new equipment for D-Horse if you like. Use your iDroid to start development as needed. Ouais, pourquoi pas. Bah ça je sais, j'ai compris. Rapport. Qui j'ai? Remember the guys you brought back from the base in Cuba 9 years ago? Believe it or not, some of them survived that hell we went through. Word reached them that Big Boss is back and they wanted in. They're good men, our brothers in fate. They'll be glad to know you've seen them here. Ah, lui je l'avais récupéré. Ouais, c'est parce qu'en gros j'ai transféré les données de Ground Zeroes, comme vous le savez, et dans Ground Zeroes on la récupère. Oh putain, en plus il est diplomate et rang S, il parle anglais. Bon. Amber Fox. Rang B. Ouais, stylé. Volontaire spécial. Gold Fox, volontaire spécial. Ça doit être avec Ground Zero, je pense. Ou peut-être aussi avec le fait que j'ai acheté une édition un petit peu spéciale. Apparemment, j'avais le droit à un emblème spécial et à du personnel spécial, je crois. Donc lui, je crois que c'est celui-ci que j'ai récupéré sur le terrain. Et lui aussi, sans doute. Ouais, il y a beaucoup de rancés. Oh là là, beaucoup trop de rancés. Oh, t'es une grosse merde, fauteur de trouble. Oh là là. Rapport. Ok, j'ai récupéré un peu de la merde, mais bon, Hideo Kojima c'est pas mal, c'est pas piqué des hannetons. Et le fusil sniper, je l'ai bien utilisé, je pense que j'ai beaucoup amélioré le fusil sniper. J'espère qu'il y aura des fusils sniper pour endormir. Kaz, what about the unit that attacked us in the mist? You knew something about them. That wasn't my first run-in with them. It happened right before I was captured by the Soviets. We were on the zero line that day, the Afghan side, on our way back from training the Mujahideen at a mountain camp in Kunar province. There's a lot of that work in Afghanistan. Most PFs shy away from it because it draws too much attention. But for us, that was the whole point. The job itself went great. We just had to make it back to a tribal area in Pakistan. But all of a sudden, visibility got real bad. It was no sandstorm. Our point man gave this strange report. He said he could see skulls in the mist. Skulls. The next moment, he went silent. We scrambled into formation, right before his arms and legs came raining down on us. It was always supposed to be a dangerous mission, so I had Diamond Dog's very best with me.
We were calling out to each other. But one by one, the voices just went dead. Whatever happened to me, I lost consciousness before I knew it. When I came to, I was in a Soviet camp, tied to an interrogation chair. Could they be some new Spetsnaz unit? No. The ones that interrogated me were just the average rank and file. Whatever group attacked us, the way they moved was just insane. And that mist, appearing out of nowhere. The Soviets don't have tech like that. If they did, Ocelot would have heard about it. I doubt the West does either. Otherwise the folks at Langley would be sleeping a lot easier. Why'd they come after you? Wish I knew. I'm the only one who survived. Though I don't think they planned it that way. If I was their target, they wouldn't have just handed me over to the 40th Army. Whatever the case, we need to watch our step until we know who they really are. And boss, if you ever do run into them again, don't try to take them on. You just get the hell out of there. When I first started dealing with Zero, with Cypher, it was a somewhat parasitic relationship. Though, a mutually beneficial one. Cypher had no army of their own, so they wanted us. They wanted our strength. They approached me as a potential business partner. But they had other motives. Cypher coaxed us into Central America, into that US-Soviet proxy war, to fuel Mother Base's growth. Once we were big enough, they'd force us to join them. That was the plan. That's why they had Paz, still Zeke. Right. And if we refused, she would use Zeke to fire a nuke from Mother Base. The world would consider us a liability, and countries would unite to destroy us. We stopped the launch. And yet they still took us down, through that fake inspection they orchestrated to cover up their sabotage. That power Cypher wanted. We don't have it anymore. So why are they still after you? Is it just the fear of leaving you alive? I don't know. Was Zero really... All I know is the man I knew wouldn't want this. What do you mean? We have to consider that it might not be Zero we're dealing with. We know virtually nothing about Cypher anymore. How big they've gotten, what they want, or even who they really are. The new Mother Base started out as a test drilling rig operated by a mineral resources supplier, but their project fell through. The Seychelles government was happy to hand the place over to us. It was just scrap on stilts. So with a few dummy construction companies set up as fronts, we started renovating the half-finished rig. From the outside, it looked like the project was back on rails. Kaz, you... What? I see what you're doing. Recreating the Mother Base we had 9 years ago. Only this time. That's right. The Mother Base Cypher thought they destroyed will return from the grave to kill them. We'll prove to the world that we were the victors. And if we lose again? They can't fool us the same way twice. Now our enemies are in plain sight. And when our organization gets too big, we split it across companies. Any company that draws attention gets liquidated, and its capital is back-channeled into a new company. Most PFs are small-time operations anyway. And in this business, the minnows go bankrupt all the time. We've never aroused suspicion. Plus, we have Hewick. Hewick? Human Exploitation Company. It's a business specializing in intel gathering. Think of it as a civilian intelligence agency. Kaz, that's... Remember what they were trying to accomplish at the prison facility in Cuba? That gave me the idea. We dispatch moles into conflict zones around the world, and each sets up an intel network on site. Then they stay in place to give us stable points of contact when other nations intervene in the conflicts. Hewick's strength is that it has a cutout at each level. You get your job from one guy, then you hand it off to another. No one has direct access. It's a perfect black box. Hewick members also work their way into the superpowers intelligence agencies to make sure Diamond Dogs gets work. We have those countries by the balls. That's our deterrent when we need it. Networking? In the intelligence community? Sure, that's how we've grown this far. And when you go out on missions, intel from Hewick will be there to back you up. But despite all that, Cypher has its eyes on us. The only reason I'm not dead is that they needed to know where you were. Figured if you woke up, I'd go straight to you. That's why you made that ruckus at the Zero line. Yeah, to make their own surveillance work against them. I think it took some of the heat off Cyprus. Kaz. Then I just had to wait for you to save me. And I've gotten used to waiting. Kaz. That's not all. It was a good chance to scout the market. And with the West wanting the Soviets out of Afghanistan,
their agencies are bursting at the seams with funding. Boss, let's start by building up our Afghan presence. Why put Mother Base in the Seychelles? We're at the center of the world here. We're all the way out in the Indian Ocean. Come on. Lebanon, Sri Lanka, East Timor, and Africa. From here, our reach extends to conflict zones the world over, including Afghanistan, of course. So it's prime real estate for a mercenary. Exactly. Latin America isn't as close as I'd like, but we have Amanda and her people to help in that department. And besides, the Seychelles government owes us a favor. Owes us? The Seychelles has strong ties to the east, which the west wanted to shake up. It came to a head 3 years ago, in an attempted coup. It was a force of South African mercenaries, with US backing behind the scenes. They were only platoon size, but South Africa is home to some heavy PFs. Too much for the Seychelles to handle. In the end, they accepted help from the Tanzanian army, and quelled the coup. We set up the deal and handled on-site tactical instruction. That led to some training work for the Seychelles military. And when we put down a mutiny within their forces, well, we made a lot of people happy. They don't pay us. They just let us have a piece of their offshore territory on the promise we'll come running if something else happens. So we're bodyguards, too. It's a good setup. We can only take Mother Base so far here. We'll have to find somewhere else when this place starts getting big. Aren't you being a little hasty? Nothing hasty about it. You're back with us now. So, Kaz, the ship that took us from Cyprus, it used to be a whaler. Yeah, a Japanese vessel. How was the voyage? It was... stimulating. Well, she was part of a whaling fleet up until a few years ago. Her displacement isn't anything to write home about, but she can really move. She still had plenty of life left in her, but then the work dried up. Global opposition to whaling has been mounting for years. Is that right? The push to ban it has been gaining traction for a little over a decade. Individual species came under protection as the years went on, and then 2 years ago the IWC adopted a moratorium on commercial whaling. Several countries, including Japan, fought it to the bitter end, but eventually most whaling companies had no choice but to throw in the towel. You ever tried whale snake? Can't say that I have. When I was a kid in Japan, practically everybody ate it. That good, huh? The country was poor in those days, and whale was cheap. International opinions changed since then. In any case, that's why we were able to get a bargain price on the ship. Of course, we did end up spending 5 times the purchase price in modifications. We had to really work to fit in all the ESM and communications gear while keeping the whaler look intact. Right now she's going around conducting SIGINT missions. In the future, we plan to use her as a communications relay base between you and Mother Base, and also as a chopper resupply vessel. Diamond dogs. The word diamond originally comes from the Greek adamas. It means indomitable, unyielding. Other words for the stones often mean eternal bond, fortitude, or purity. The same is true of the Star of Bethlehem flowers you laid on the boss's grave. They represent innocence, as well as chastity, yielding to no man while maintaining one's virtue. In other words, staying loyal to something. Ça me ferait vraiment plaisir. Side ops list The updated. side ops list is comprised of problems we need you to resolve. Objectives to be completed, and information gained from the soldiers and prisoners you've extracted. These aren't missions per se, but if you can take care of them when you're free, I'd appreciate it. Ok. Liste des missions secondaires. Ah. Je verrai ça tout seul. Please select a mission. Allez. Je vais voir un truc. Excusez-moi. Ça fait 20 minutes. Et personnellement, je vais continuer. Donc... je vais juste faire la Mother Base. Non, c'est pas ça que je vais faire. Non. Recherche et développement. Armée objet. Oui, je suis en plein dans la cambrousse et je suis en train de m'occuper de ça, je sais. Alors C4 j'en aurais bien besoin. Merci.
Non, c'est bon. Je veux pas encore. Ouais, bon. Please specify a project. Tenue de combat. Je combat... Ouais, bah je peux le faire. Ok. Please specify a Oh. project. Pour l'hélicoptère, non, c'est bon pour l'instant. Gestion du personnel. Surtout, il y a plein de gens qui nous regardent, ils sont en train de dire, mais qu'est-ce qu'il fait? Y a pas un moyen pour aller mettre... Ouais. Staff assigned. What? Bah, je peux pas me les mettre à un. Staff assigned. Je peux pas en mettre plus, ça, ok, c'est con. J'en ai plein, mais... Attends, quoi que je sais pas, en fait, bah... Bref donc sur ce, je vous dis salut à tous, c'était dans 89, on se revoit prochainement pour une nouvelle vidéo. Et je vous dis... Salut à tous. Please select a mission.